How are you? Hello. How are you? Wala ka. To shop customer, pisa sampar, eh? Totally 5 crore, eh? 5 crore? हाँ, हाँ, 5 crore. इतना जल्दी नहीं है? बहुत जल्दी, customer. अच्छा, अच्छा। अभी अभी वो प्लेन का टिकट अभी अभी बुक करो। मेरा घर जानता है ना? हाँ। मेरा घर आओ, बाद में देखेगा, ठीक है? कल है? हाँ। काठमांडू में आओ, ऑफिस बंद करो, तब साइनबोर्ड हटाओ, ठीक है? Okay sir, okay sir. मैं आया रहे आपका घर में कल, तो। हाँ, ठीक है, ठीक है। Sñiaw jingim yong nga, kam ha yung sem yong nga, sñiaw man thaw de u chem ka jingeh. Hynrei phi ki lok wa u Blai synran u ya phi, wan synran lem phi ha ka jingim yong nga. Heini yeiñ o na ka liang kur chiang. Dap da ka jingsñiawsih wa paidbah u da wan yarap la do. Pynpaw ya ka jingsñiawkhia kawa jur na ka liang yong ka Jaintia Student Movement, ka jingyoh phone ynnin por kam u Chief Organizing Secretary yong ka JSM Central Body, wa man leh u paralok wa maya nadooh ki snem 2003, wa da jooh i lai skur lang, da jooh i tip lang, hadooh wa da yakreh i ya kani ka kam imlang sahlang neibynta ka ri wa ka jaitbru. Tæ ynnin hadien u yoh phone kam kitu ki khubor wa sñiawsih, wa tu ka sngi nang em ka wi ka jingphone na nga ya u, dang ong wa boi mi em mi ha ka jingkreh o ka tent house, wa yoh leh si em ki sound speaker. Tæ katæ ka message ko phah nga, I am driving, I'm still driving, but dang yah kari ya. Tæ nga sñiawthooh o wa o bru dang busy u. Tæ katæ ki last ktien wa yoh na ma Tilang Dkhar, wa jooh man leh i president ka Western Region, wa pait ya ka West Jaintia nadooh ki snem 2014 ter ter hadooh 2017. Tæ kani ka jingsñiawkhia hadooh katni wa i da kam kynti na ka liang ka seiñ wa uni chipai nang man u hadooh kattæ, toh u chipai yong i ka JSM, u chipai wa chit rhem, u chipai wa jai jai ha ka kam imlang sahlang na bynta ka ri wa ka jaitbru. O, em kini ki snem ko kattu katni snem, o da jooh o du, lane jooh ong wi iwa ngam i emlang ha kano kano ka program, lane ha kano kano ka bynta yong ka seiñ, wa i da chim bynta i chadooh East, chadooh West. Tæ i na ka liang ka seiñ i pdiang i katæ neibhah i tip iwa ha ka kamram, ha ni ka kam imlang sahlang, wa mi pynbor lane mi wa kawan kawan. Tæ Tæ i jooh i mynsiem i yow wa lada lait mi na ki 10 tylli program, at least wan dang sien. Ho, da yoh sket wa ka last meeting wa o da yoh sket present i, wa da sam award i heitæ hapoh ka pali. Da yoh sket wa em tæ ka mynsiem ka yong u Ma Telang, hanla man u kam u dkhot yong i ha kani ka CEC ka yong i. Tæ da ye sket u wanrah wat hapdeng itæ i kjut chitom yong u, da em ki malu mala hapoh ka met yong u. Tæ kanu ko ka message ki phah i na ka liang ka seiñ, ka jingsñiawlem, khamtam ya ka yung ka sem, ya ki khon ki kti ki yong u, ha o na ka por cha ka por sket, jooh i contact, jooh i pyntip, i na ka liang ka seiñ i ki kyrwoh wa sñiawlem sket ya uni u chipai yong i, wa da yoh sket wa nadooh mynchwa u em u tæ ka mynsiem wa burom ya ki senior, lane burom ya ki witawan ki nongyalam yong i, nadooh central body hadooh kini ki Western Region. Da yoh ki sket Ma Telang wa man u bru wa jai jai, u bru i pynjai jai wat hapyrdi yong ka ding. Hynrei i ka jingdap, ka jingsñiawsih na ka liang yong i, o, na ka liang yong ki women wings, yong ki seiñ kynthai leh, da em ki kitæ ka mynsiem sket wa sñiawsih kthang ki, hadien wa duh i ya uni uwi u chipai yong i, mynta yong ka ri wa ka jaitbru. Da kamjooh leh ya ki witawan ki nongyalam kiwa da tip ya u Ma Telang, toh ki jan da tip ki ya ka story ka u kanu ka jingim, lane kawa ka mynsiem kawa u jooh im u, lane jooh lai u, lane jooh klam u ki chulti chaskein. I ka yi yow ong wa kani ka message i phah i nadooh central body hadooh ka Western Region, kamjooh leh ya ki women's wing yong i, i da ka khubor kawa kitbok kitrwiang i leh ya kini ki khon ki yong u. O da yoh sket dooh ki chynrang soo ngut da ka wi noh ka kynthai. Tæ kamwa boi yoh lehse, boi u ta na jrong, da em u ya ka bhah lane da khut i phi cha katæ ka witawan ka yung wa da pynkhreh i phi chitai. Tæ leh ya ka puyu yong u kawa jooh khot i man ka kongmai, kawa jooh i tip nadooh mynchwa, ka jingyatoh wa kanu kanu ka kam yong iwa kani ka jingmon yong Blai man ko ka mon yong u kawa khut u chalyndet chiti. O, i im hi ha pyrthai, man i mih dooh chibet chipor, kam ka yung wa i boi na u wan mih i cha ka yung lane cha ki khon ki kti ki yong u, u em i ti poh Ñiawmer. Kamwa da jooh i emlang nadooh mynchwa. Tæ iwa kani ka message lane ka khubor cha phi ki yung ka sem, kamjooh leh ya ka balang, kamjooh leh ya ka chnong ka thaw, wa i toh uni u chipai yong i ni ka sngi, wa i leh i kwah i u rah lane booh ki lama ki syntu, u rah leh da i hi, u pynemkam leh da i hadooh u poi chati cha thaw wa da tep da booh kyrpang na mynta yong u. Tæ heini por khut ya ki nongyalam yong ka central body, sñiawbha u e u syntu na liang yong ka seiñ, central body. Tæ hadien itæ khut wan ya u president yong ka Western Region, u Ribok Biam, sñiawbha. Tæ chwa u booh ya u syntu, tæ booh chwa ya ka lama hapoh kani ka synduk, hajrong yong synduk. Khublei chibun ya ki nongyalam wa da Na ka liang yong seiñ JSM Central Body. Man ka jingduh u khroo jingskhiat neibynta uni u chipai wa chlur yong JSM, u jooh man leh president yong Western Region. Da man u president da ksoh chitem, da leh u chibun ki kam kiwa bha, tæ neiliang ka seiñ leh, ha ini i por, da dei da pynthiah pyndem ya u kani ka thaw khuid kyntang ka thaw wa da buh kyrpang neibynta ka met yong u wa meh ka heini chipor, katwa ka mynsiem yong u yoh poi ko ryngkat. Chitai nga thaw wa em hajrong ha bneng hitai, i chong ryngkat u hadooh ka sngi ko mih pat ka sngi. Tæ ini i por na ka liang yong ka seiñ pyndem ka jingduwai. Ha ka kyrteng Kpa, Khun, Mynsiem Bakhuid. Khublei Blai ka nongbuh nongthaw ka thaw ya ka meng mat khyndew khamtam ba ai ya ka jingim. Ha kani ka por ngi kyrpad kein ya me. Tymmen i sei u snei ban kyrkhu ya ka mynsiem jong u ma Teilang Phad. Ba la khlad noh na kani ka pyrthei shong basa. Ai ba ha ka jingim bru jong u lehse don ka jingduna ha wah ha neng ki na kani ka kam ka jam. Ba nang peit khublei tai Kynrad u jingduna jong u kum u bru. Hynrei to ai kein ya kata ka mynsiem jong u kan poi suk poi saiñ cha kata ka jaka ka me hi me la pynkhreh na ka bynta jong u. Kumba me la ong ha ka Maria bad ka Martha ki para jong u Lazarus. Me ong ya ini i kyntien, nga nga long ka jingmihpat bad ka jingim. Jar u bangeit ha nga un im, wat lada u yap un im. Bad uta uba im bad bangeit ha nga, un ym yap lano lano ruh, hynrei un don ryngkat bad nga. Ngi ngeit ya ini i kyntien jong me khublei Trai Kynrad, khamtam ko Jisu Kynrad, lyngba ka jingisait jong ka bneng jong ngi ka Maria Theisotti. Ai ba men kyndat war cha jngai ya ka bor jong u Soitan, ka bor jong jingeh, ka bor jong ka ding pynkiang, ka kah ya ka mynsiem jong u lehse. Ai ba un poi suk poi saiñ bad un shong ryngkat bad me ha ka jaka me khreh ya u ha ka jaka shong.